Hello, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, ngaˬ to Htaiˇ liˇ hawˉ hk'aˆ kaˇ vawˆ paˍ saˍ laꞈ nyi kawˇ de hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 11. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 11. Chi teˇ hk'aˇ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ liꞈ hpu taw chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ ha chi htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve chaw teˇ moˍ le, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ geh liꞈ hpu taw chi ve teˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ le liꞈ hpu taw chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˍ daꞈ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh aˬ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le ngaˬ hui a shu htaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ha naˆ teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo a loˍ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, le miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo veuꞈ deh tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le laꞈ caˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ veuꞈ deh leh, a yeˇ maˇ te law k'o, ngaˬ hui lehˬ le hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, shonˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh hk'e yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to kaꞈ le ngaˬ hui haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ shonˇ paˍ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ, g'aˇ paˍ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ oˇ ve meh aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ le. Ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui ve cawˬ cehˬ nyi htaꞈ chiꞈ taˍ leh, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma peu htaꞈ htaˍ tuˬ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ-oꞈ le. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw teˇ hk'aˇ lo k'oˆ ve chaw hk'e, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve meh le. Aˬ htoꞈ ma ve le hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo veuꞈ deh chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, le ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ g'a hpfuhˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve shuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui le maˇ mawˬ g'a ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh hk'e leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve cawˬ cehˬ nyi htaꞈ chiꞈ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ a vuiˬ te ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi le ngaˬ hui kanˉ te k'ai vuiˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, pfuhˇ tuˉ a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ le awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e le le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, ka naˆ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw gu taˍ ve teˇ ceuˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e tcuhˉ taˍ leh huˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ le, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˇ laˇ taˍ ve, chi pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ bon oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ le k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve kanˉ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ ma ve le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ chi hk'e taw taw ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, haꞈ ve awˬ viˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ te g'a tuˬ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ, chi ve teˇ maˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo cawˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha awˬ bon kaꞈ oˇ teˇ hk'aˇ lo g'aˇ hteꞈ ce leh yaꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ biˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hkanˍ caˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chehˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, le ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'aˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ hk'aw leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh coˇ caˇ leh awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ sheˍ. Chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ le maˇ nyi mawˬ g'a ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve maꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, maˇ nyi mawˬ g'a ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le lehˬ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ka naˆ 16 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ bawˆ la ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hkaˆ ce teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ pehˍ g'a tuˬ, htaˍ tuˬ htaꞈ pfuhˇ ve hk'e, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Yonˍ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shawˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te leh g'a ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui shawˍ hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui shawˍ hk'e g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shawˍ hk'e G'uiˬsha ve awˬ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le yonˍ ve chi teˇ maˬ leh maˇ cawˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. So paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw so paˍ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ. Yonˍ ve hiˆ hiˆ naˇ naˇ taˇ hpehꞈ piˇ le. Yonˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ le. Ka naˆ 17 awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve suh uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ taˍ leh, Awˬ ha hpu ve aˉ htaw htaꞈ pfuhˇ taˍ-oꞈ. Aˉ htaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le law k'o hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw hk'e tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chi awˬ hk'aw leh g'aˇ yuˬ tawˆ la leh g'a yehˇ ve. Ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui caˇ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'aw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a hawˍ piˇ lawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suh ngaˬ hui g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ ha hpu ve aˉ htaw ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo k'e kaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui laꞈ caˉ oˇ ve htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ chi ve awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ deh leh awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.